Helo yma, diolch am eich diddordeb yn y gweithdi yma cyflwyniad y Cyllido Torfol. Fi yw Gareth, Sylwainydd Town Square, a dwi'n dysgu Cymraeg. Ac rwyf wedi profi pwy'n y phleser cymryd rhan mewn ystod ar ymgyrchwyr codi arian. Gobeithio y bydd fy nioddefaint yn helpu i wneud eich dyfodol chi tipyn bach yn symlach. Cyllido Torfol ydy'r term sy'n cael ei ddefnyddio pan godwch chi fuddsoddiad gan nifer o fynonellau yn hytrach na dim ond un. Ond mae mwy nag un math o gyllido torfol. Felly bydd y gwelldi yma'n esboniol rhai o'r opsiynau a pethau i'w hystyried cyn i chi lansio'ch ymgyrch. Mae cyllido torfol yn golygu yn lle gofyn i un person am 50,000 pint, rydych chi'n gofyn i 5 person am 10,000 pint, neu i 10 am 5,000 pint. Efallai bod hyn yn swnio fel llawer o waith ychwanegol, ond os ydych chi'n rhoi eich hun mewn sefyllfa buddsodwr, mae'n fagen eitha da. Yn hytrach na ffreglu fi hollarian ni ar yn fargen, rwy'n gallu lledaenu'r risg dros portfolio. Yn dibynnu ar y platfform, mae pobl weithiau'n gallu eich gofnogi am gyn lleied a 1 pint. Felly mae'n golygu bod eich ffrindiau a'ch teulu yn cael cymryd rhan hefyd. Am y buddsoddiadau equity mwy o faint, mae'n bwysig bod bysoddwyr yn cael eu dosbarthu'n fudsoddwyr soffistigedig. Gallwch chi ddysgu mwy am hynny drwy chwilio ar-lein. Mae 4 math o gollid gallwch chi ei godi, a 4 math o platfform cyllido torfol amdano nhw. Yr opsiynau yw dyled, roddion, equity a gwerthiannau. Mae'r rhan fwyaf ohono ni'n ymwybodol o ddyled. Yn achos cyllido torfol, mae hyn yn golygu bod bysoddwyr yn gallu gefnogi'ch busnes gyda benthyciad a chymryd llwg uwch na phe bain ystedd mewn aisa. Efallai bod y gaffael llwg yn uwch nag y byddai bantlyciad banc i chi, ond mae'n opsiwn da. Mae dyled yn ffordd dda o arian eich busnes. Achos, rydych chi'n gwybod faint rydych chi'n ei dalu am yr arian. Mae telerau wedi ei gosod. Yr ail opsiwn yw roddion. Bydd llawer ohonon ni wedi cofnogi ffrind sy'n dringo wyddfa ar y penwythnos, ac sydd yn godi arian dros elusyn sy'n bwysig iddyn nhw. Mae platfformau cyllido torfol hyn yn cynnwys Just Giving a Virgin Money Giving. Nid ydyn nhw fel arfer yn addas am fusnesau masnachol, ond fe allan nhw fod am fusnesau cymdeithasol neu elusennau. Mae roddion tu allan y gyllido torfol yn cynnwys grantiau a chronfeyddau loesi. Y trydydd math o gyllidio yw buddsoddiad equity. Yn y bôn, mae hyn yn golygu gwerthu canran o'ch cwmni heddiw, yn y gobaith y bydd un diwrnod yn werth sylweddol mwy. Felly, mae budsoddwr yn gallu gwneud 5 gwaith yn fwy o arian na dim ond 10 i 20%. Nid yw budsoddiad equity yn addas i bawb, ac mae'n broses gymleth iawn. Felly, dylech chi ofyn am gyngor arbenigol amdani. Ond i'r cwmniau cywir, mae'n gallu cael effaith fawr. Rwy'n gwneud cyflwyniad awr o hyd a hyn. Felly mae'n anodd gwasgu'r holl bwyntiau pwysig un mewn nawr. Ond fy mrif gyngor fyddai i ymwybyddu beth rydych chi wedi ei weld a Dragon's Den. Dwi hi ddim fel yna o gwbl yn y bywyd go iawn. Yn olaf, mae yn y platfformau y werthu'ch cynhyrchion neu wasanaethau. Kickstarter yw un o gyffynau cyllido torfol mwyaf adnabyddus, ond mae llawer o enghreifftiau arall. Ar y gwerthynau hyn, rydych chi'n recordio fideo byr, rannu'ch stori, arystru atemau, mae pobl ei gallu ei cofnogi neu ei prynu. Efallai mae crysau tŷ neu bosteri ydyn nhw. Neu fe allan nhw fod yn fersiynau o'ch cynnyrch sy'n cael y ryddau'n gynnar. Mae 2 opsiwn ar y platfformau gwerthu. Cadw'r cyfan neu popeth neu ddim byd. Y gwahaniaeth yw beth sy'n digwydd pan fydd y gloc yn stopio. Rydych chi'n naill llain cadw popeth sydd wedi cael ei godi. Neu'n peidio chymryd dim ohono os nad ydych chi'n pasio'r targed.
Efallai bod yr opsiwn cadw'r cyfan yn edrych yn well, ond mae ymgychwyd popeth neu ddim byd ddiwaith mwy debygol o llwyddo, ac a gyfataledd yn denu dwywaith cymaint o gefnogwyr. Cofiwch, bydd pob platfform yn cymryd ffi sy'n gallu mynd dros 10% mewn rhai achosion. Gallai hynny olygu bod eich holl eliw wedi mynd. Felly cymerwch hynny i ystyriaeth. Cyn i chi lansio'ch ymgyrch, mae llawer o bethau mae angen i chi eu paratoi, fel eich fideo sy'n wedi un gynhyrchu'n dda, ymgychoedd cyfryngau cymdeithasol, ymdriniaeth yn y wasg, ffurfio cwmni, cynllun prosiect, polisiau diogelu data, wefannau. Mae cymaint i'w wneud cyn dod y cynllun busnes. Mae'n cael ei argymell hefyd. Eich bod wedi codi o leiaf 30-50% o'ch targed, cyn i chi fynd i fyw, fel bod gan yn ymgyrch lawer o momentum pan gaiff ei lansio'n gyntaf. Felly, dyw lansio ymgyrch cyllido Torfol ddim mor syml, ond os ydych chi'n fodlon rhoi'r gwaith i mewn i ddatblygu gynllun. Mae'n gallu arwain at enillion mawr. Fel y cafodd Jeff a Chloe pan godon niw 150% o'r targed y lansio'r Big Moose Coffee Co yn Gaerdydd. Gwneud yn siŵr bod eich cynllun yn cynnwys strategaeth fachnata, staffio a cyfrifoldebau, a chynllun os bydd yn mynd y syfrdanol o dda, neu'n yffusol o wael. Un o'r ymgyrchoedd a perfformiodd orau yn y byd, oedd un yngorllewin Cymru, ac ar ôl codi mwy na 2.3 miliwn pint, ni lwyddodd Zano, drwy'n ymgynhaliol i gyrraedd unrhyw un o gyfnogwyr. Yn yr un modd, os nad ydych chi'n cyrraedd eich targed byddwch chi wedi treulio, hyd a ffys yn gweithio'n ddibaid heb unrhyw eliw. Yn waith byddwch chi efallai wedi datgyddio'ch holl gynlluniau a'ch eiddo deallusol eich cystadlewr yn y broses. Mae llunio cynllun i godi buddsoddiad yn brosiect mawr. Mae dewis y platfform Cyllido Torfol cywir yn rhan bwysig ohono. Pob lwc.